Ja, pass auf, jetzt sagt er, ich muss immer noch zu dieser Landezone. Ja gut, gehen wir zur Landezone. Nehmen wir die doch. Ja, wie schaut denn do aus? Gottes Willen. Was tut der für einer? Ja, so, was treibt es? Hey, Freunde, nicht mit mir. Das könnt mit den anderen machen, aber nicht mit mir. Ich bin doch ein Bayer. Ein bayerischer Marine. Ich hab weder Furcht noch Ehre, gell? Oh Gott. Ein Dachfenster. Handgemacht. Ich würd mal sagen, die Marines sind da, gell? Diese Vollidioten. Hallo Freunde, da sind sie. Wer noch? Oh, das ist sie. Nicht, oder? Da pfeift noch was. Ja gut, er hat sein Leben ausgepfiffen. Ja, schau, das ist er. Ein Alien-Arsch. Ich würd mal sagen, da hat er ein paar Löcher mehr zum Scheißen. Wie schaut denn da aus? Haben wir irgendwas zum Abstauben, ha? Nicht, gell? Da haben wir wieder ein bisschen gespart. Nicht, dass ich jetzt erwisch. Dann den Sie. Kollegen, wie schaut's aus? Dann zusammenarbeiten. Gut. Manni hat sich erledigt. Ja, aber das Alien. Das hat sich in seine Bestandteile aufgelöst. Ja, diese Deppen. Die haben keine 5 Sekunden überlebt. Wo ist sie zu? Ja, da ist noch einer, oder? Das ist ein Marine. Ja gut, eine blöde Frage, oder? Entweder gibt's da Marines oder Aliens. Einen Predator gibt's nimmer. Den haben wir schon erledigt. Den Sauhund. Harrison? Ja, dieser Volldepp. Der hat sich grad in den Haxen beißen lassen. Dann war er schon tot. Typisch Amateure. Hey, warte mal. Ich sollte Speichern nicht vergessen, gell? Alter. Wo war denn das jetzt? Und es wird wieder finster. Das hab ich nicht so gern. Nicht, dass ich stolper, gell? Bis hier reinhau. Wie schaut denn aus? Kann er da, hä? Ja, sag einmal. Alles ausgestorben. Hätt ich gemeint, da kommt eine ganze Armee von Aliens. Ich schau mal da hinten. Nehmen wir die da. Aufpassen, gell? Auf der Hut sei. Die sind überall. Ja, was ist denn das da? Schau das an, die Landezone. Ist das die richtige? Wo is das denn? Die Ein Kanal. Und es gibt ein Medikit. Was? Wer schreit? Wer zur Hölle schreit da? Eine Minigun. So mal. Brauche ich eine Minigun? Eine Minigun. Wo is die? Ja, sagt mal, Freunde, habt ihr eine Minigun übrig? Ich mein, ich bin ein armer Marine. Ja gut. Die renn ich gern. If you override the security system, I can contact your ship. Warum soll ich das kontaktieren, ha? Gut. Hilft ja nix, gell? Die Pflicht ruft. Und bekanntermaßen muss einer machen. Oh. Alter. Freunde, was geht denn da ab? Ich tät mal sagen, dieses Vieh is ein bissel größer, ha? Zumindest klingt es ziemlich groß. Harrison, the signal's fluctuating. Find the comm center and get it online. Ja, wartet einmal. Baby, ich kann doch auch nicht zaubern. Mach mal zu, gell? Ich tät mal da Gäste kriegen. Die meine vertrag ich halt nicht. Und ich such immer noch eine Minigun, gell? Raketenwerfer. Na gut. Den brauch ich gar nicht. Aber ja, da haben wir eine Minigun. Sehr gut. I'm contacting the Verloc now. Was möchte ich? Baby, ich hab eine Minigun. There's a dropship inbound from the Verloc. ETA 15 minutes. Make sure that landing bay is clear of xenomorphs. Die Landezone klären. Wollt die Landezone befreien. Wer? Was? Wer stört? Ja, um Gottes Willen. Ja, war das alles schön. Geil. Haben wir draufgehalten und Schaden erlegt. So, mal da geht's runner schön. Gehen wir da runner. Eine Abkürzung. Jetzt muss ich zur Landezone, gell? Hat's gesagt. Oh, Dramatik. Dramatik pur. Und irgendwas bewegt sich, gell? Oh, wer? Wer ist da? Alter, zeig dich. Ja gut, wer sonst? Wo ist er? Baby, zeig dich. Ich treib dir die Faxen aus. So, mal. Alle schüchtern. Alle schüchtern und alle tot. Ich tät mal sagen, ich muss raus da. Die wollen mich zusammenfressen. das da? Hört mir auf. Her mit der Minigun. Da nochmal so ein Riesenvieh. Na gut. Kurz und schmerzlos, gell? War nicht groß dramatisch. Alter. Freunde, ich muss raus. Schnell weg da. Mann, wird ernst. I've got a signal, Frosty, but it's weak. Tomiko. I've done a little research. I'll feed you the coordinates of a viable entry site. It's your best bet for finding your team. Mother says the schematics show an emergency landing bay near the pods. Can you get there? I'm still uploading. Get your team, then get me. I'm coming back for you, Tomiko. You'd better. You should have a visual in a few minutes. You've got an escape plan, right? Yeah. Down the main lift, across the canyon floor, through a gate, and up an elevator to the auxiliary landing bay. I can get there in 10 minutes. 10 minutes?